हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आपका सबका स्वागत है इस स्टडी चैनल में। आज हम देखने वाले हैं टर्मिनोलॉजीज 2 का पार्ट। पहले हमने देखा था टर्मिनोलॉजीज 1 का पार्ट, बहुत ही अच्छा था। 23 हमने टर्मिनोलॉजीज देखे थे, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप भी वो वीडियो देख सकते हो, वो हमारे प्लेलिस्ट में है। आज हम देखने वाले हैं टर्मिनोलॉजीज 2। उसमें स्पेशली हम देखने वाले हैं वर्ड्स विच एंड्स विथ ITIS, दैट इज आइटिस। आइटिस मतलब क्या है? इन्फ्लेमेशन। किसी भी वर्ड के पीछे आइटिस लगा तो उस चीज़ का इन्फ्लेमेशन होता है। जैसे अपेंडिक्स, अपेंडिक्स के पीछे आइटिस लगा मतलब अपेंडिसाइटिस हो गया। तो क्या है उसका मीनिंग? इन्फ्लेमेशन ऑफ अपेंडिसाइटिस। द मीनिंग ऑफ अपेंडिसाइटिस इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द अपेंडिक्स। ऐसे ही हम अदर टर्मिनोलॉजीज देखने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट, दैट इज अपेंडिसाइटिस, इन्फ्लेमेशन ऑफ अपेंडिक्स। सेकेंड इज आर्थराइटिस। आर्थराइटिस मीन्स इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट्स। Third, bronchitis. Bronchitis is related to the bronchus or airway, means inflammation of mucous membrane in the bronchial tubes. Okay. Then fourth is colitis. Colitis is the inflammation of lining of colon or intestine. Gastroenteritis. Gastro or enteritis. Gastro is related to the stomach. Enteritis is related to the intestine. Okay, the inflammation of the mucous membrane of the stomach and intestine. Sixth is a diverticulitis. Diverticulitis is the inflammation of one or more diverticula. Diverticula क्या है? It is a small bulging pouch that can form in the digestive system. They are found most often in the lower part of the large intestine. Large intestine के lower part में वो पाया जाता है. Then seventh is a pancreatitis. Pancreatitis is the inflammation of pancreas. Encephalitis. Encephalitis is the inflammation of the brain. Brain का inflammation होता है. Endocarditis. Endocarditis. Endo means बहुत ही अंदर का layer, और carditis is related to the cardia, that is a heart. Inflammation of the endocardium. It means inflammation of endocardium. Endocardium क्या है? It is the innermost layer of the heart. Then 10th is a pericarditis. Pericarditis is related to the pericardium, covering outside the heart. So pericarditis means inflammation of pericardium. Pericardium surrounds the heart and the root of the great blood vessels. Blood vessel, great vessels कौन से है? Aorta है, superior vena cava है, inferior vena cava है. Okay. Then 11th is conjunctivitis. Conjunctivitis is the inflammation of the conjunctiva. Conjunctiva is a covering layer of the eye. Cystitis. Cystitis is related to the urinary bladder. It is an inflammation of the urinary bladder. Dermatitis. Dermatitis is the inflammation of the skin. It is an inflammation of the skin. Tonsillitis. Tonsillitis means inflammation of the tonsils. Okay. Gastritis. Gastra is related to the stomach. So gastritis means inflammation of lining of the stomach. Stomatitis. Stomatitis is inflammation of mucous tissue of the mouth. Hepatitis. Hepa is related to the liver. Inflammation of liver is called as a hepatitis. Mastitis. Mast is related to the mammary glands. So mastitis means the inflammation of mammary gland in the breast. Then meningitis. 19th is meningitis. Meninges are the covering of the brain and spinal cord. So meningitis means inflammation of meninges. Meninges means the membrane that lines brain and spinal cord. 20 is poliomyelitis. Poliomyelitis we know it very well. हम ये जानते हैं, 2 बूंद जिंदगी के पोलियो. It is to avoid the poliomyelitis. Polio drops are to avoid the poliomyelitis. Poliomyelitis is a viral disease that can cause paralysis. Then cholecystitis. Chole is related to the gallbladder. Cholecystitis is the inflammation of the gallbladder. Isthmitis is the inflammation of throat का inflammation होता है. Then phlebitis is the inflammation of the vein.
वेन का इन्फ्लेमेशन होता है. जिंजिवाइटिस इज द इन्फ्लेमेशन ऑफ द गम्स. And last is the glossitis. Glossitis is the inflammation of the tongue. These were the part 2 of terminology, part 2 video. Was a very important video. It will be helping you in your studies, and also exam point of view it is very important. So like, share and subscribe. Thank you.